Assalamualaikum. Kali ini kita mau unboxing paket dari Evolus. Ini dua-duanya Evolus. Ini baru diterima tadi. Kata Ai mau yang ini dulu, yang dibuka. Oke, mari kita buka. Nah, ini dia, sekalian aja yang satunya lagi. Nah, ini dia, ada yang mobil, ini mobil, terus nih ada yang mobil juga. Oh iya, terus ini apa nih, ini kereta, sama ini hujan. Oke, gitu dulu. Oh, sekalian aja deh dibuka deh. Kita buka yang hujan dulu. Ini yang hujan. Ukurannya nggak ada ukurannya. Oh, panjang sekali. Oh, ini dia ukurannya 120. Ini yang hujan. Untuk cacat di sininya, di bagian-bagiannya kita nggak bisa cek, nanti mungkin setelah dipakai baru ketahuan. Tapi yang pasti ini udah kita buka. Kalau yang sekilas tampak sih nggak ada. Terus kita lanjut cek lagi yang ini. Oh ya, betul, kereta. Oh, ini ukurannya di sini nih, 120. Ini yang kereta. Ini batain. Ini ukurannya. Ya betul, ini kereta. Terus ini, oh, panjang sekali. Ukurannya 120 juga. Oke. Terus kita lanjut lagi, ini yang mobil. Ini butain nih. Ini, oh, ini taksi. Ukurannya 120 juga. Dan yang terakhir ini yang mobil. Ini buat air nih. Tuh, mobil. Celananya, wow, panjang sekali. 120 juga. Oke, video kali ini begitu dulu. Assalamualaikum.